Narodzie mój, coś widział miecz na niebie ciemnym świecący. Powrócę ja, patrz, furia zła. Przyjdę jak płomień gorący. Wezmę wichrzyce i na stolice wpadnę i dachy pozrywam. W rzeki się rzucę, w krew je obrócę. W domy zlęknione powpływam. Przez nocne cienie, tak jak płomienie, pójdę, a wam wzroki wypalę. Przez błyskawice mocarze chwycę, nagie postawię na skalę. Przepuść jeszcze ludowi, on sędzie postanowi. I proroki swe boskie wybierze. Oto leżą jak snopki błękitne twoje chłopki i baranków duchowi pasterze. Przez błękitne niebiosy rozwiń słoneczne włosy. Nie trwoż biednych, patrz, jęczą znędzniali. Tysiąc lat w gwiazdę twoją idą, a w miejscu stoją, a tak drżą, jak gdyby po fali. A jakiż to lud, który broni swych trzód, jak przewinił, że nie pomógł żadnemu? Jeżeli mieczem władnia stoi, to upadnie i blaskowi się pokłoni złotemu. Obnażę jego wstyd. Spod sztandarów i kit oberwanych twarz jego zawstydzę. Bo on sam sobie płacił. Z chwał się swoich zbogacił. Kwiat swój wydał na ludu łodydze. Duchu, na mały czas proszę pozostaw nas. Pozwól dożyć spokojnie starości. Właśnieśmy jak anieli wytrzeźwieli, dojrzeli krajów naszych cudownej piękności. Promień nowej oświaty na tureckie makaty w nasze ciemne uderzył alkowy. Od stepów przyszły szumy wiatrów, smętki i dumy. Od Litwy szum drugi, sosnowy. Ziemi wrócona siła oto nas upowiła i wonnymi oblała balsamy. Świat snem, snu ziemia łożem. Ze snu powstać nie możem, ale z łoża do Boga wołamy.